Vannoi gamtina um Kuki chate ho jousen abonchauvin nilhah pha. Phalha November nisim 20, Pathen ni Sunday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Uripok Apunba Lup hon Kuki MLA Pu Paolienlal Haokip chunga First Information Report, FIR abulkhum nung uvin, Federation of Civil Societies Organization, FOCS kiti, Meitei CSO hon Pu Paolienlal Haokip MLA chunga dan dungjuiya gotna pe hihen lang chule Pu Paolienlal Haokip chu terrorist a phondoh hihen tin demand abol tauve. Jiribam District, Borobekra Subdivision, Jakuradhor mun a thina ana toh Meitei mi gup hon thina atoh u chu gal le tol jeh a ana lhung ahi tia Pu Paolienlal Haokip in aseina chunga State le Central Government in MLA Pu Paolienlal Haokip chunga legal action lau hen tin Federation of Civil Societies, FOCS hon demand ana bol tauve. Pu Paolienlal Haokip thusei chun gal le tol akhohset behsah ding ahi tia Federation of Civil Societies hon asei bena ban uvin, Manipur gamsunga kum ni sung gal le tol jong hi Pu Paolienlal Haokip angoh kit tauve. Chule hiche gal le tol a mastermind tohgon ana sempi pen ho lah a Pu Paolienlal Haokip panna a Kuki MLA mi 10 ho pang ahiuvin. Chuti hijeh chun chuche Kuki MLA mi 10 ho chu Manipur Legislative Assembly a konin disqualify bol uvin tin jong demand abol uve. Numei le chapang ho chunga khansetna bol ho chunga gotna pe hina dingin Meitei CSO hon ngehna jong ana bol uvin, thina toh ho chunga thu adih a tanpeh hina dingin ngehna jong ana bol uve. State Government le Central Government in mithat ho phatah a akholdoh uva gotna pe diu le MLA Pu Paolienlal Haokip chu terrorist a aphondoh na diuvin Federation of Civil Societies hon ngehna jong ana bol uve. Melma ho Meitei ho a kona gam le nam venbitna dinga thisan phal ngama pan ana la jing Tahchapa Kuki chapa gam ngailu ho lah a it umtah Tahchapa mi ni in tahsa dammona ho jeh a thina atoh lhonna chunga Committee on Tribal Unity, CoTU in lunghempina le hetpehna thuthot ana thot uve. Thina toh Tahchapa mi ni, Tahchapa Lungin Singson, kum 30, son of Pu Seiminthang Singson, Khomunnom, Saikul khomi chu achesa Phalha nisim 20 nikho a Thingsat Post number 14 muna aumna a tahsa dammona jeh a thina ana toh ahin, chule Tahchapa Paotinlal Gangte, kum 35, son of late Thangkholen Gangte, Lhungtin, Saikul khomi in tuni kho Phalha November nisim 24 nikho chun Thingsat Post number 14 muna aumna a tahsa dammona jeh a thina ana toh ahi. Jaumtah le ngailut umtah Tahchapa teni chu Committee on Tribal Unity in nampi thalheng in jana sangpen ana peuvin, chule lungmong le lhamonga choldo dingin ana vailhah tauve. All India Congress Committee, AICC hon New Delhi khopi a press conference ana bol uvin, Union Home Minister Amit Shah le Chief Minister N Biren Singh in gal le tol asuhcham lhon lou jeh in resign kibol lhon hen tin demand ana bol tauve. Press conference abolnauva chun K Meghachandra in aseina a, kum 2017 kum a Prime Minister Narendra Modi in ana sei, Manipur gamsunga chamna le monna umsah joulou hon Manipur gamsunga vai apoh dingu, vai ahopna dinguvin thaneina aneipouve tia ana phondoh chu K Meghachandra in BJP ho ageldohsah kit e. All India Congress Committee, AICC hon aseinauva, Manipur gamsunga gal le tol jeh in thil le lo man ho hatah in akal tan, 10% ti chu 100 lah a 10 in akal be tan, sumkolveina mun ho akikhah in, natohna tham ding jong aum tapon, neh le chah thil le lo ho jong alhasam lheh tan, chule school ho le themjilna mun ho jong akikhah e tin All India Congress Committee hon aphongdoh uve. Chuche All India Congress Committee hon press conference abolnauva panla ho chu All India Congress Committee a General Secretary in charge Communication Jairam Ramesh, Manipur in charge Girish Chodankar le Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC President Keisham Meghachandra holoi ahiuve. Keisham Meghachandra in aseina, Manipur gamsunga gal le tol jeh in numei chapang ho jong abit tapouvin, chule MLA ho chen in ho jong mipi hon abulu uvin, asuse uvin, ahatlha uvin, hiche vaipo hon phatah a vai apoh jou lou jeh u ahi tin amapan aphongdoh e. Congress Party hon press conference abolnauva chun government henga demand point nga ana pelut uvin, Parliament session November nisim 25 nikho a winter session kipat masang ngeiya India Prime Minister Narendra Modi in Manipur State vilna aganei ding chule relief camp a um ho akimupi a chule local leader ho akihoulimpi ding. Chule Prime Minister Narendra Modi in party jouse a kona MLA ho akihoulimpi ding. Chule Manipur Governor ding permanent a pothei ding athah khat agon ding u. Chule Union Home Minister le N Biren Singh kiguijopna chungchang thu a Union Home Minister Amit Shah in suhthengna abol ding le ipi jeh a khamnathei case ho a N Biren Singh chunga dan dungjuiya gotna kibol lou ham tin jong dohna jong ana bol uvin. Chukit le state sung boina ho a direct tah a Supreme Court in agangthei pen a action ahin lah diu angai e. Supreme Court in achesa 2023 kum chun Manipur state sung kivaipohna ho alhu ahitai tia ana phondoh sau ahi tin Congress hon aphongdoh uve. All India Congress Committee hon aseinauva chun India Prime Minister Narendra Modi in imacha aboldoh umpon, Manipur Chief Minister N Biren Singh avenbit bou hi aboldoh ahi tin aphongdoh uve. Congress hon Manipur gamsunga chamna le monna umna dinga pan kila jing ahin, chamna le monna umna dinga kabol thei chan u kabol jing ding u ahi tin jong aphongdoh uve. Chule amahon aseinauva chun phalha November lha sung sehseh a Manipur gamsunga thina toh chu mi 20 val ahitan, gal le tol jeh a thina toh ho kithopina dinga Union Home Minister Amit Shah in compensation pe dinga ana kitepna tobangin thina toh ho jouse a insung mite ho chu compensation apedoh jou pouve tin jong Congress Party hon aphongdoh uve. Russia le Ukraine gal ana chelha jingin, Russia President Vladimir Putin in aseina a, Russia in Ukraine gamsung chu ballistic missile alen hat dan alailah ho asuhtha Oreshnik kiti ho mangcha in kana bulu uvin, ahinlah nuclear hypersonic warhead ho kamangcha pouve tin Putin in aphongdoh e. Chuche Oreshnik missile test bolna a Russia in Ukraine gamsung chu ana bulu u hidan in jong President Putin in aseibe. Ukraine in phalha November nisim 21 nikho chun Bryansk gamsung chu long range missile ho ATACMS kiti missile gup in ana bulu uvin chule Russia gamsung Kursk gamsung chu Storm Shadow missile in ana bulu uvin, Russia te air defense system hon abonchan ana kaplhah peh soh hel uvin, missile pohkehna a kitongkha koima umpoi tin Russia President Putin in aphongdoh e. Chule amapan aseibe na a, kagamsung a hin bulu ho lethuhna a keihon jong kagal manchah ho manchah theina ding tha kanei uve, rights kanei uve tin Putin in aphongdoh e. Russia in Ukraine gamsung buluna in Intercontinental Ballistic Missile, ICBM ho amangcha uve tia Ukraine in thuphon ana bol u chu lhumdam gam ho Western country hon adihpoi. Ballistic missile a abulu u hibouvin Intercontinental Ballistic Missile, ICBM ahipoi tin ana phongdoh tauve. Russia President Putin in aseibe na a, Ukraine in Russia gamsung buluna a amanchah u galvon nei ho, galvon semdoh ho gamsung bulu theina ding Russia in thaneina rights kanei uve tin jong Russia President Putin in lhumlam gam ho adih a United Kingdom le United States gihna ana bol kit tai. Ukraine sepai commander lui, tukum February lha sunga Ukraine President Zelensky in ana haisah pa Valery Zaluzhny kitipan aseina a, World War III chu akipan panpan ahitai tin aphongdoh e. Hiche gal hi gamkai khat sung bouva chelha ahitapon, hiche gal le tol a hin gamdang ho adih a United States, North Korea, chule China jong phatah a pang tobang hitauve tin amapan ana phongdoh e. Chule amapan aseibe na a, North Korea sepai ho galbol dinga akipansah nau le China te galmanchah ho galmuna galbolna a kimangcha ahitah jeh hin, hiche gal le tol hi gal neo ahitapoi. Russia sepai ho khel in North Korea sepai ho galmun in Ukraine sepai ho dou dingin akipansah tan. Chule Iran jihadist kiti hon jong Ukraine gamsung in lhangphong tah in milham ho athat pan tauve tin amapan aphongdoh e. Russia gamsung Kursk gamkai tu le tua Ukraine in atoupha nau gamkai sunga Ukraine sepai ho dou dingin Russia government in Russia sepai tamtah North Korea sepai ho toh Russia sepai ho agoma mi 50,000 sollut ding ago tauve. Russia in tu chunga Ukraine gamsung Dnipro khopi buluna ana manchah u Oreshnik missile chu alen hat dan 13,000 kilometer per hour ti chu nidan khat sunga kilometer 13,000 lenglhung jou ahin. Chule Ukraine intelligence hon aseinauva chun, chuche missile ho chun Ukraine gamsunga kapset ding agot ho bulu ding agot nau mun alhun chan chu minute 15 sung bou ana lut e tin aphongdoh uve. Chuche Oreshnik missile ho chu warhead gup cheh kitoh ahin, chuche warhead jouse chu apohkeh thei gup cheh kitoh kit ahi. Kursk gamkai sung atoupha nauva Ukraine sepai hon Russia mi ahinga ana mat ho mi 46 chu damsel in ana lhadoh tauve. Russia te missile thah Oreshnik missile ho chu tamtah semdoh be ahina dingin Russia President Putin in thu ana petan. Ukraine gamsunga chuche missile ho chu test bolna a kikaplut be nalai ding ahi tin jong ana phongdoh e. Chuche Oreshnik missile chu hypersonic missile chi khat ahin, missile lenghat tah ahi. Russia te missile ho kaplhah na dingin Zelensky in lhumlam gam ho henga air defense system ho ana thum kit tai. Ukraine in United States khutsoh Terminal High Altitude Area Defense, THAAD, ana thum be kit tai. Russia te missile thah Oreshnik missile ho chu thil ginsanga jong ale soma lenghat jo ahina banin kilometer 1500 chan lenglhung thei ahi. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin mangpha.